Non ephoi jo, ron kon kali bang kon ale. Jo, matha ni ya tu le lang tu matha kam ati moya si khoi siara ta. Matha ni ya tu. Isi, hini, kethom. Lo, lason kalilang. Final mate angdung gitu dolang. Karbi Cultural Society, Langpher Havar, lapen ke Bharatiya Janata Party, itum chingvai sar pensi, chu kedamtang aningkan ason athak, penang sitame Karbi ningkan kimi ketalon ponji aphan, itum chingvai ponlo, laso kachingvai atengsi pini dak Barilong Havar along pini nelitum anesan choproi nang pu labangso amei nelitum pathik pathiklo. Lasi choche junje aphrang aphrang. Pachok lam along. Pini ningkan 2024 ningkan kimi ketalon along. Aphrangsi neli nangtum ke media bitung aphan suri suri kardom pajirlo. Nelitum dak nangtum ta nang thakpo. Lasi aningkanvang ason pining kethot ta dak Barilong along ningkan kimi karcho pedopon nangji pu ilitum kachinghon ai local MAC mate EM Madhuram Lekthe sir alangli pingkhat ateng pen dak ponlo pini. Lasi ason ason asai angdeng itum pini klem ponlo. Ladak kechengsi Terim Anduk lapen ke Langpher Havar arat aphan la ningkan isi niphun det kekri aphan Hemphu anam pharo abur matha ponlo, klem ponlo, lapen ke dak Barilong athan tovar kri ponlo. Lasi se karkli sitame me-et laso aphi nelitum Langpher Havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen hor bongkrok anam kipu, laso angdeng kami anuttin arong asar atum bongkrok anam kipu sitame mesen pusi mesen. Lasi nelitum isi ning aronglo. Si la ningkan 2024 aningkan Langpher arat atum choklem chodam pen chenglok, mesen me-et pen lap dolongji pusi ning chethelo. Lapen ke EM ladak laso asai angdeng kapachun kecheng pen kejut an bidi sore pen chenglok, kadokave nangpinkhat lapen ke nangkacherapdun itum kachinghon ai EM sir aphan pini amei along sitame neli ning aklong pen Langpher Karbi Rong Asar Amei arat, Karbi Rong Asar Amei ahin pen neli meiphu ahin pen amen aphan suri suri kachoro pajirlo. Laso pen rong asar chetongdun. Lasi labang Tikarap pho akaprek atum nangchetongdun ta non aphiksi nanglo, dami hot bongkrok anam pu ahut an abangke bang Tikarap pho ansi chetongdun. Kami Karbi arat do-an aphan Karbi ningkan kimi akardom hirjume pajirlo, kardom. Nelitum pini dak Langpher Havar Barilong Tuadim along nelitum kedamtang aningkan ason athak Karbi ningkan kimi katalon pon lapuson nelitum dak kapi pon-iklo. Lapen ke pining kedamtang aningkan abangke nelitum dak Toyang arong mate Tor Ponglopet ahavar alongsi nelitum kapi pon-iklo. Pining abangke dak Barilong havar si nelitum kapi pon-iklo. Mane ilitum akhei atum chini nangji je kaprek kaprek ningkan kimi ahut ni ketalondun, ning arong kachipidun. Lasi methang Karbi atum ta jutang jubat do, nim rokom choklim mena apotsi Thangthang achiklo abangke ilitum Karbi ningkan kimi lo. Lasi pini labangso Thangthang tarik 1 labangso arni nelitum ta dak Langpher havar kadokave nelitum dak talon pon-iklo, lapen ke do-an arat do-an pen nelitum anesan chorap tui ta pado ponlo. Penang namulu itum chetonglo rong asar dak Langpher along rong asar do-an aphan ta nelitum kachoningri mate kachohang pon padolo, lapen ke party along keklem bangphu bangphi atum aphan chohang ponlo, lapen ke dak Langpher jutang asong atum aphan ta nelitum kachohang ponlo, kadokave pini chingvai sar pensi ladak Barilong havar along netum ningkan hini katalon pon patu pon lo. Lasi ning arongpik anlo, ladak havar along pinan amuluk chetong, bang 2000 dokai, netum dak chetonglo rong asar. Kiti keding atum, kadokave netum dak chetong pon anesan chorap lo, lapen arnam arni ta kethok sibir ponlo. Lasi ansose Karbi Anglong along kamjin munsam do bhaji aphan lapen ke ansose kiru along name, rudun meji mangdun meji aphan kami netum pini arnam arni aphan kethok sibir ponlo, kardom charli ponlo. Lang ponlo, ning aronglo, netum aningkanvang kami lapuson, Karbi ningkan hini labang ke Gumteng ni nangne, Thangthang achiklo henlo, ilitum kechengsi Karbi ningkan hini kecheng achiklo lo. Lasi lason ateng ilitum kaike tame, ilitum talon pon lo nako. Ningkan kimi. Karbi ningkan. Aphrangsi Karbi ningkan kimi. Arjui ka. Arni nangtum la media atum pon. Ala Bathali, Bathali nalo do. School pathu aklam along nangkahumri pon atum simi simi kardom, ningkan kimi kardom pajir pon. Ahok pini labangso ajai mek pini Langpher angkang Longthom Longpi kapati do. Sitame nelitum ladak abang Central si pini pati ponlo. Lasi ya, thengno kachiningri ponji mate kethan kan pon nangtum abang jai ko. Nelitum Karbi ningkan kimi, nemen vangbom, vangbom pini ningkan kri sinang lo. Tapi kami nelitum Karbi mate la kapaphi ho abang kang, kang do atum ningkan kimi kopi ma koson ma ba chini vangve kun la. Lasi nelitum kedamtang arni tadi la keding kachar, council kachari yang, bang, mensi isi dak Barilong havar tame Karbi ningkan kimi nangtalon nangji. Laso kehang dun pen kemang pen pini alanglitum, itum chinghon nai Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Mutha Lekthe alangli ahin pen pidunsi pen chenglok Jakong Horang nangpidunsi pini ladak nelitum laso program abang ke pacheng.